Со жима йолуш Доьлакехь Ӏаш яра. И суна дагадогӀу. Тхайна юххехь, некъ бан юкъехь боцуш, и машенаш лаьттина дагадогӀу суна. ТӀаккха и машенаш бакъ латхаш, хехкаш санна хийтира тхуна. Тхан йиша-ваша, сан жимах, сол воккха 15 шо кхаьчна ваша а вара, сан кхо йиша а яра, да а вара, нана а яра. Тхан да уьш гуш бац, цара со Ӏуьйранна ара а баьхна, юьртах а баьхна. Кхаа агӀор яккхий тоьпаш тӀе а хӀиттийна, дӀахӀиттийна, юьртахь мел долу адам, боьрша саг вий, дӀахӀоттийна. Салт цигахь бу даима бан беана. Уьш дӀахӀиттийнера, уьш цара цхьа хӀума лело кхоьруш. Ирла хьоьжуш хилла уьш, хӀуманаш охьа а юхкуш, кегайора тхан нена, тӀаккха ахча яра цу юкъахь. Ил ахча шайна ца оьшу хьуна, хьан кӀант цӀа вогӀур ву хьуна, шаьш ирла лоьхуш ду шу, шу арадохуш. ТӀаккха цара хӀун дора аьлча, цхьа де, пӀераскан де а лоций, и хилира-кх. ТӀом болало шуна, чудовла, чудовла олий, дей-буьйсий ара а ца доккхуьйтуш, чохь кхабара. И догӀу, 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 эрна арахула яккхий тоьпаш еттара цу гу тӀера дӀа. Йо, тӀаккха цу машен тӀе тхан нана тӀе ца йолуш, елха а йолхуш, охьа а езаш, кертахь бежаний маьхьарий а хьоькхуш. Салтий баха а бахана, меллаша шора а йоьллина, хьа а ялийна, тӀехаийра. И хьан кӀант армехь ву, шу цӀа дохкуьйтур долуш ду. Шуна новкъа хӀума дац цхьа а, елха ма елха аьлла, и тхан нана а тӀе а хаийна. Мазалке дан а хаьа цунна, горда дӀа ма дигна тхо. Дигча тӀаккха цу машен тӀе довла аьлла, тӀе ховшийча. Цу машен тӀехь иштта дех даккхий Ӏуьргаш ду, чу йиллина. Яш ю, че а ду цу чохь. ТӀаккха масийтта саг цу чу веллина, тӀекӀал. ТӀаккха цхьа ши зуда а ю тхоьца ца могуш. Цара хӀун до аьлча, хьо царна хьо гордахула чекхйолчохь саца а йой, носилкаш а оьций, лоьраш ара а бохий, цомгуш болу зударий бий, тӀе а бохкуш дӀахьо. Уьш сен хьо аьлча, уьш боьлхуш, вуьш боьлхуш. Уьш тобина, мехий а диттина, хьан бохкуьйтур бу, делха ма делха олу. Ицу кепара дӀакхаьчча тхо цига. ЦӀеца дӀакхаьчча, 15-чу дийнахь. ДӀакхаьчча тӀаккха чу ваханчара чу ца дуьту, чу дуьтуча, шу нах бойуш, нехан жижигаш дууш нах бу, бохуш. ДӀакъайладовла аьллера шайга, доккха ши саг дара бохуш. Цундела дӀалачкъийнера шаьш, чайник лохьа аьлча тхан нанас иштта. Шаьш дӀалачкъийнера бохуш, уьш белха а боьлхуш, шаьш иштта кхераделла Ӏаш дара, аша нах бу аьлча. Цара и дуьйцуш, цигахь хан яьккхи оха, хан яьккхича. Юха тӀаккха шо даьллера, со онда ели тӀаккха, 12 шо ма дарий сан. ТӀаккха онда даьлча, председатель гӀазкхи вара, хӀокхул куьг даьккхина тӀемехь хилла. Цо ша машен ло шуна, Павлодаре гӀо шайна, базар а цигахь шайна хӀума эца, аьлла, 10 саг, 10 зуда. ТӀаьхьа иштта вон болуш йолу машен елла, цига баханера уьш. Цига баханчул тӀаьхьа тӀаккха цигахь цхьа гӀалгӀа хилла сагӀа доьхуш лелаш. И мамина вовза а вевзина, вай хьо вац и, хьокхам лахьара шена цкъа шозза кхалла. Вай, тӀаккха йоьлхуш хӀорш массо а зуда а тӀе а кхетта, цара яа хӀума елла. Ша тамашийна хӀума гойтур ду шуна, шу шеца дӀадахахьара. ТӀаккха шаьш эцна, ишколе дӀадигира шаьш боху цу гордахь. ДӀадигча тӀаккха неӀ хьайиллича, цӀенкъа юьззина, бераш юкъа а дихкина, белла Ӏохкуш зударий бара боху. Мацалла белла. И декъий гина, боьлхуш и зударий юхабаьхкира тӀаккха. И хӀинца цара хӀун дан бохку уьш, элира шаьш боху. ХӀинца уьш лаьттах бухкур болуш бу, орда доккхуш, элира боху. Иштта и хӀуманаш дӀадийцина аса. Тхо казакаш болуш дӀадигна хиллехьара, тхан декъий тохо дӀадаьлла хир дара. Цара хьийзош хиллера вайнах. Кхаш тӀе дӀабаьхча, буьртигаш лехьо гӀерташ хилла уьш. Уьш ма лехьабе бохуш, говрахь цу казакаша шедамаш етташ. И зударий мацалла байинера, тхуна мацалла ца гира цигахь бакъдерг. Цу кепара хан яьккхира оха цигахь. Лазовский юьрт яра иза. Яра цига дӀакхаьчча. А уьш гӀазкхий хиллера, и хьаькам гӀазкхи хилар бахьана долуш. Тхуна паргӀато хилира, тхо мацалла ца делира. Тхуна шортта цо яа хӀума а, массо а хӀума а дора. Цига дӀакхаьчча тхо тӀаккха цу нехан чу дахийтира цара, хьо чу, хьо чу. ТӀаккха квартираш йий, цхьаъ мукъа ло, хьоьлчу цхьа берш, хьохчу цхьа берш. Берш йина нехан чухула дӀабаржийра цара нах. Цу наха тхоьга хӀума а ца элира, доккха ши саг дара шиъ, къена. Шуна яа чайник хӀума а яла йиш яц, шайн хӀуманаш подвал чу йохкуш ю. Нах бойуш, нехан жижигаш дууш нах бу шуна бохуш, шайн хӀума къайладаккхалаш аьлла, приказ делира шайна боху. ТӀаккха цигахь оха-м хало ца гира, наха гина хало. Дукха бала а белла, цига лайла дӀа а текхийна нах. Яа хӀума а ца луш хилла цара цигахь. Ой, тхойгахь-м дика хилира тхуна цу гӀазкхичо. Таро йира тхуна, бакъдерг аьлча. Бажбала нах дукхахберш мацалла бара. Мацалла. Четвёртый классехь со а яра, со саннарш а бара. ПхоьалгӀачохь тхан ваша а вара. Ишколе ца дахийтора, шу хьадалийна, дайа дезаш ду шу бохуш. Иштта кхерамаш лора гӀазкхаша тӀехь бераш. Иштта халонга гира цигахь. Кхин дийца йиш йоцуш. И тхан ваша арми вахана ши шо кхаьчча, цӀа ван новкъа ваьлла, изий тӀом болабелли. Цига тӀаккха цара царна хӀун динера аьлча, вай цӀа даха, вай дӀадахийтина цара, уьш хьуьнан хьакха дӀабахийтина цара. Цхьа кхаллар булка веа сагана йоькъуш хилла. ХӀокхузара нах бохьун уьш хиларш тхан вешица. Белла уьш схьаберш. Цигахь мацалла гайтина тӀаккха цигахь. До хьаннаш юкъе дӀа а бигина. ЦӀа бахкийта мегар бац, нах бахча царна тӀехь бахийта а ца бахийтина. Иццал гӀело гайтина цу сага, цу са паччахьо. ЦӀа кхаьчча, и вай, и паччахь дӀа ма ваьллина, бакъо елира нахана. ТӀаккха бакъо елча, ша хьаш цӀа а гӀо, шайн даха а даха аьлла. Цхьа саг новкъарло ца яра, цӀа гӀо шайн элира. ЦӀа бахара, цӀа бахара, биснаш, хӀинца цигахь белла тхан да-нана а берш цигахь бевлла. ЦӀа даьхкира, цӀа доьлхуш тӀаккха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, хӀокхеран дас элира соьга, шайн цӀеношка хьажа йига ша хьо аьлла. Йига элира со, йига. Дахана тхойшиъ. Цу чохь цхьа мангал тиллина Ӏаш саг вара. Ой, хьо мила ву, хьо цӀа веана, хӀара цӀенош хьан дарий боху цо цу саге. ХӀара цӀенош сан дац, хьо хозяйка дараш хьажийта веанера. И хиллера хӀирий, мотт хууш. Вайнехан маттахь вистхилира. ХӀара цӀенош ша ду, тӀаккха тховх долу аннаш ерриге дӀаяьхнера. Салташа массара а яга а еш хӀуманаш. Дойуш, бежаний дойуш, шайна даа а дууш, лелийна кхузахь. Ша догӀу геннара хьавеана вара. Ша хӀара цхьана гӀазкхичун эццера хӀара цӀа, ша чу вуьтург аьлла. Цо тхо соьга и къамел дира. ХӀара йоӀ цигара ю, ша цига а вац элира цу сага соьга. ЦӀа даьхкина, цӀа даьхкича кхузахь хӀун дара аьлча, ког дӀабаккха йиш йоцуш, гӀанта баьӀаш а, болаван меттиг йоцуш, цӀай дацара, тӀекхетта цӀенош дара, боьха меттиг яра, ша дела къаьхьа де дара. Шен далучо цӀа дора цхьа дала ша и, гӀазкхи нисвина. Хьаькам хиллера и кхузахь гӀазкхи. ТӀе а веана цо и хозяин: «Хьо завток ваха веза хьо. Шу ша кхузара дӀавуьйцуш ву, ша карахь йолуш вара», — аьлла, нисвелла гӀазкхичо. Шен ваха йиш яц, шен цӀа а дац, кӀур бац элира, цхьа а цӀа а ма дац лаьтташ кхузахь гуш. Цхьа нехан тӀелхигаш ма хила хир ю. ХӀан, ша кибарчигаш ян а еза. ХӀан, ма е и кибарчигаш ша хьуна, терске нах балийна кибарчигаш йойтур ю, хьан цӀенош хьала а дуттуьйтур ду. Балха вола, дика болх бу и, ша кхузахь хьаькам хиллера аьлла. И саг балха а вигина, тхо мацалла ца леш, кӀарахь делира кхузахь.